Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 10 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Sarawak keras deka mutarka projek-projek ti bepenanggul di menua tu. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah kenyau ari iya ti megai Opis Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, ia udah mujur ngurangka pemayuh projek ti bepenanggul ari 100 buah projek ngagai semina 4 buah projek aja. Ku iya madah kontraktor penyelamat udah dipadu kena nemu ke projek ti bepenanggulnya. Dikena nyeliah ke ari projek bepenanggulnya nyadi baru jemah ila, Opis Kerja Raya Sarawak mega udah nerit ke mekanisme baru ke alai kontraktor ti dipilih berjalai ke projek patut ngepun ke pengawal sidak ba tabak projek dalam tempoh sebulan pengudah terima tender. One month undertaking by the contractor. Masuk 1 hari bulan Januari, 31 hari bulan Januari, something must moving in there. Kalau tidak ada apa-apa pergerakan, JKR will take the initiative to terminate that contract at that particular one month. Ia maksud kejakunya lebuh ti berjalai ke projek ngangkat ke pemanah waterfront Dalat ngau nutup pesta besauk di Dalat. Dato' Amar Douglas ngarap ke projek ti udah dikemenar ke perintah tembuk nitiah ke timpuh ti udah ditetap ke. Projek ti dipejalai ke tu mega dekat nyedia ke pengawal puang ngau pengawal dagang ngagai mensia mayuh ba genturung pendiaunya. Konsert Orkestra Penuh An Enemy Symphony 2023 ti diatur ba Sekolah Sekondari Antarabangsa Lodge kemari ngayan ke pengelandik pemuzik lebih lagi pemuzik ti biak umur ngembuan bakat ti nyulut ba bidang seni ngau budaya. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Snowdan Lawan madah ke kerjasama antara Raban Nembiak ngau Opis Menteri ya ba pengawal ngatur orkestra tu mega udah muka jalan ngagai pemuzik ngau artis menua mandang ke bakat ti dikembuan sidak ba panggau besai. Opis Menteri yang mega seruran nyukung inisiatif ke bakat tu kelebih lagi pengawalnya diatur Raban Nembiak te ulia berjalan ke program-program besai kelimpah ari nempak Mengeri Kuching jadi ke sebengkah kanandur te dipilih alai ngatur mayuh macam program. Ia maksud ke jakunya lebuh ia berjadi ke An Enemy Symphony kemari. Teks jaku ia dibaca Sekretari Politik Premier Sarawak Susan Clement Igun. Bisi 55 karya ari lebih 70 ikut pemuzik ngau bala artis tu nyengkam penyanyi ti mai lagu tema terbilang anime antaranya ianya Digimon, Demon Slayer ngan Naruto. Mayuh infrastruktur serta perengka lumba ngau main dekat digagak ba Sitak Kaunsil Negeri Batu Danau di Limbang. Perkara tu ianya sebagi ari juluk ati kaban Kaunsil Negeri Batu Danau, Datuk Paulus Palu Ngumbang ti dekat rakyat bagenturunya kelebih lagi raban nembiak ngambil ke aktif dalam bidang lumba ngau main. Sudah tentu sebagai kawasan luar bandar memang serba-serbi kekurangan dari segi infrastruktur asas. Jadi termasuklah infrastruktur untuk sukan. Jadi pada masa ini apa yang kita lakukan ialah untuk membina lebih banyak kemudahan sukan dan antaranya ialah pembinaan futsal, lapangan futsal dan juga pembinaan lebih banyak lagi dewan di mana di dalam itu kita boleh adakan permainan badminton. Jadi saya berharap di masa-masa yang akan datang kita akan dapat membina lebih banyak lagi lah kemudahan sukan, terutamanya kemudahan-kemudahan seperti balapan dan sebagainya lah. Ia maksud kejakutnya ngagai pengarang berita udaya ti berjadi ke pengerami kejohanan olahraga Purnama Sport Carnival Puruskar di Kompleks Sukan Limbang. Pengeraminya ngaul upis ngau agensi Perintah Menua serta Perintah Besai ba Pelilih Menua Limbang. Ba pengerami kebukai Residen Limbang kelalunya di Chairman Pengatur Penusang Ngenyit ba bagi Limbang, Unus Tambi nyangkal penerang ti dikerembai ke Mensia Mayuh ba media rama bekaul ngau Pelilih Limbang udah dikategori ke zon kuning COVID-19 ianya perkara ti endak betul. Pertama sekali jangan trust the, don't trust the rumors. Kabar-kabar angin memang banyak bertiup, tapi hanya dengar saja maklumat dari maklumat sahih daripada pihak berwajib seperti pejabat residen dan Kementerian Kesihatan. Belum lagi sampai ke zon kuning sebenarnya. So, situasi COVID sekarang bagaimana? Saya belum mendapat laporan terperinci daripada KKM, tapi Memang ada isolated case lah. Bukan kita dia kira sebagai zon kuning, isolated case ada. Tapi semuanya dalam keadaan terkawal sebab kebanyakan kita telah mendapat suntikan booster apa semua. InsyaAllah semuanya okey. Bisi 300 ikut pelajar Basita Kaunsil Negeri Dun Tanjung Datu nerima voucher bantu uniform sekolah Yayasan Sarawak. Kaban Kaunsil Negeri Adun Tanjung Datu, Azizul Anwar Adenan madah ke bantu ti bungkus RM200 ke diberi ngagai tiap ikut nembiaknya dikarap ke uliang ngelempung ke belanja ngagai raban nembiak ti kurang penatai pemisi lebuh ti berbeli ke kerban sekolah ke dikena bak tahun barunya nila. Tahun barunya nila agih belanja dekat ditambah ngagai 2 juta ringgit ngau diagih ke ngagai nembiak ti berguna ke bantu ke alai agih belanja tu dekat meri penguntung ngagai 10,000 ikut nembiak sekolah di menua tu. Ia maksud kejakunya ba pengerami nyerah ke voucher bantu uniform sekolah Yayasan Sarawak ungkup Dun N3 Tanjung Datu ba Upis Om Pelilih Lundu. Ia megak nangkan nembiak sekolah bambi uliah ngau inisiatif ti dipejalai ke perintah ngambil ke uliah belajar ngagai tikas universiti laban perintah menua kelebih agi Yayasan Sarawak dekat mantu pelajar ti dekat nampung pelajar sidak ngagai tikas ke tinggi agi. Sama bisi datang ngagai pengawal tu ianya Asisten Direktor Yayasan Sarawak Mahathir Mohamad ngau pemesai ba Upis DO Lundu Gustian Durani. 876 pengawal matau dah dipejalai ke Upis Bomba Ngau Penyelamat Sarawak JBPM Naka Sarito kena betapi ngau monsun timur laut tau ke musim landas. Direktur Upis Bomba Ngau Penyelamat Sarawak Datuk Khairuddin Rahman madah ke pengawal matau tu dah dipejalai ke bak 33 kanandur ti mungkur 7 zon di serata menua tu. Ku ia madah kanandur ke pemandu mayuh ti diperhati ke ianya zon Sibu ti nyerangkum 12 kanandur ditangkan ke bela 4 kanandur bak zon Samarahan, Seri Aman, Bintulu ngau Miri. Lalu pengawal matau tu megak dipejalai ke bak 3 kanandur di zon Kuching serta 2 kanandur di zon Limbang. Datuk Khairuddin megak madah sepemanya timpuh pengawal matau tu dipejalai ke ianya kenyau hari 1 hari bulan 11 nyen kemari ngayan ke report ti pemandu tinggi diterima ianya 32 iti report pasal pun kayu tumbang ditangkan ke 20 iti report ti bekal ngau tanah tusur. Sebuah sekolah primary Jalai Pengarap Kebaru di Kuching disadang dekat dibuka pada tahun 2025 yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak MAS Datuk Misnu Taha madah ke sekolah kebarunya semak ngau sekolah SK Agama Datuk Haji Abdul Kadir Hassan ba Jalai Sultan Tengah Petra Jaya. Pengawal ngagak sekolah barunya udah tembuk di pejalai ke alai jam kedia tu sekolahnya dikelala ngau nama SK Agama Datuk Haji Abdul Kadir Hassan II. Ku ia madah anti sekolah ke dipegai MAS-nya udah dibuka ila tu dekat nambah ke pemayun nembiak belajar ba sekolah Jalai Pengarap tidak tarik kucing ngau sekedak kanan dur kebukai. Tu berduduk hari SK Agama Datuk Haji Abdul Kadir Hassan seminat ngembuan kapasiti 212 ikut nembiak primary 1 nanti dibanding ke ngau lebih 700 peminta ke diterima nintiang tahun. Lalu SK Agama Ibnu Khaldun bak Kota Samarahan ngembuan kapasiti 94 ikut nembiak primary 1 nanti dibanding ke ngau lebih 200 peminta ke diterima. Naka jam kedia tu bisik 9 buah sekolah primary Jalai Pengarap di Sarawak dipejalai ke bak baruh MAS. Datuk Misnu berjakut bunyinya leboh ia berjadi ke program Khatam Al-Quran ti dipasuk lebih 200 ikut nembiak primary 6 SK Agama Datuk Haji Abdul Kadir Hassan di Kuching pagi tadi. Ia menggambar ke SK Agama Datuk Haji Abdul Kadir Hassan dekat nerima bantu RM335,000 ke tahun barunya nila dikena ngangkat ke pemanah sekolahnya. Berbangunnya Datuk Misnu madah ke Sekolah Sekondari Islam Antarabangsa Sarawak disadang dekat dibuka kena berjalan ke pengawak ngambil pelajar baru kena tahun 2027. Ku ia madah pengawak ngambil pelajar ke baru tu ukai seminat diungkup ke ngagai pelajar Islam di Sarawak aja tak megak nerima pelajar ari Asia Pasifik. Program nanam kayu bak Kampung Galau Sabal Simunjan kemari udah mujur nanam 500 pun anak kayu bangsa asal ke Marga. Upis Kampung Sarawak JHS Bas Bengkap Penerang Berita madah ke antara pun anak kayu ke ditanamnya ianya tebelian, meranti, ngau nyatuh. Program tu dipejalai ke sebuah hospital luar, Hospital Pakar KPJ Kuching, ngau sawap ari JHS nyadi ke sebagi ari program tangkup pengawal rama korporat sida. Tuju ia kena nyukung Kimpian Malaysia Greening ari 100 juta pun kayu ditanam serta Kimpian Sarawak Greening ti betuai ke JHS. Program tu dipasuk 70 ikut pemesai perubat ngau nurse hospitalnya, pengerja pengawal JHS ngau raban bangsa Bandur Nyampu. Hospital tu megap bisa nyerah ke duit RM1,000 ngagai JHS kena berjalan ke Kimpian Sarawak Greening. Ba penerang berita ti dikeluarka tu mega madahka program nanam pun kayu naka kediatu udah manggai pemayuh lebih 30 juta pun kayu ke pemadu mayuh di Malaysia. 250 ikut penyerta ari Sarawak, Brunei, Indonesia, Nigeria, Afrika Selatan serta United Kingdom ngau ngambil bagi ba pekit lumba basikal Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU Road Race 1.0 ke diatur di Kuching Sarito. Datuk Bandar Kuching Utara Hilmi Hoffman madah ke pekitnya keterubah diatur ke alai pekit tu dipejalai ke ngau sawup antara DBKU ngau Gerempung Berbasikal Negeri Sarawak. Kelimpah ari ngelaku ke gaya hidup ti berpengerai dengan pekit lumba ngau main ngagai mensia mayuh di Kuching, pekit tu mega deka ngangkat ke semangat kerjasama antara semua orang ti bekaul kena nempak mengeri Kuching jadi sebengkah mengeri ti bersih, likun ngau hidup berpengerai. Ia maksud kejakunya bak pengerami nutup DBKU Road Race 1.0 di arena DBKU Bukit Siul, Petra Jaya di Kuching. Ia ngarap ke pekit lumba basikal tu boleh dipejalai ke Jemaila kena nambah ke penyerta ari mensia mayuh. Pekit berbasikal tu dibagi ngagai lima kategori ianya lelaki terbuka 120 km dipasuk raban orang ke bumur ari 18 nyentuk ke 39 tahun, master lelaki A 120 km 40 nyentuk ke 49 tahun, master lelaki B 120 km 50 tahun ke atas, wanita terbuka 60 km 13 tahun ke atas, ngau belia 60 km ti dipasuk nembiak ke berumur 17 tahun ke baruh. Sama bisi datai ba pengeram itu ianya Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata, Direktur DBKU Mohamed Khaidir Abang. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai itu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi untuk aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.